Guys, what's up guys? So di video kali ini aku mau bikin di video kali ini aku mau bikin Teresa Squishy Tag. Ini aku kredit ke Caca apa ya? Caca itu yang yaitu Teresa Squishy Tag. Jadi aku bikin Squishy Tag aku tuh ya, ini hanya ada 5 pertanyaan kan. Biasa orang tuh ada 10, aku 5 aja. So udah paham, let's get started. Buat yang pertama adalah squishy yang hurufnya T, karena depan huruf aku tuh T. Untuk T yang gak punya, dan yang T itu squishy aku gak tahu kemana gitu. Dan hukumannya itu taruh ke squishy ke kepala selama 5 detik. Aku pakai yang this one. Bisa. Oke. Jadi itu aku pasang itu. Finish. Yang kedua adalah squishy warna pink, karena aku tuh suka warna pink. Jadi ini warna pink. Pakai Hello Kitty. Kayak neon gitu. Tuh guys. Yang ketiga yaitu squishy yang baunya wangi, karena aku suka tuh wanginya tuh kayak strawberry gitu. Dan aku pakai ini lagi karena kan ini Hello Kitty gitu warna pink, jadi baunya kayak strawberry dikit lah. Ini sih nggak buat strawberry, jadi dia nggak punya. Taruh tuh 2, nggak usah deh guys, tunggu ya. Next, yang keempat adalah squishy yang gendut. Saya gendut lucu. Oke, tunggu ya guys. Aku pilih dark, soalnya tuh aku mau fokus ya. Soalnya tuh mukanya tuh besar gitu ya. Oke, next yang kelima ya. Next squishy yang ada pita. Aku suka yang ada pakai pita, aku nggak pakai